Philadelphia alehele nwɔnzɛnwɔnzan. Adiema mɔɔ ɛlɛtie me, Awurade ɛyila wɔ, ɔboka wɔ. Ɔyɛ wɔ bizalɛ deɛ ɔva ɔmaa wɔ, wɔ dahuu adwendwenle, nnosoa, anaa kɛ ɛnloboɛ mɔɔ ɔlɛ ɛ nwo zo la. Awurade ɛlolɛ Nyamenle ne, ɔyɛ wɔ bizalɛ deɛ ɔva ɔmaa wɔ. Wɔ mekɛ mɔɔ dahuu biala, mekɛ biala, ɛnyia nzonlɛ na ɛnyia alagye ɛtie Awurade anloa edwɛkɛ mɔɔ ɔfa ɔtua ye akelɛ Stephen Adom Kyei-Duah anloa a ɔfa ɔdua yɛ nwo zo a, ɛdawɔ noko ɛnyia wɔ afa nu deɛ wɔ Nzema nyinli ɔ nee ahantan aneɛ nu. Na mekɛ biala anaa kɛ dapɛn biala yɛfa yɛbɛlɛ wɔ la, Awurade ɛyɛ wɔ bizalɛ deɛ ɛva ɛmaa wɔ mekɛ ne amuala. Ɛnɛ, Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ɔhilele senti, ɔhilele deɛ ahule ti mɔɔ ɔlua zo a, ɛkenle dapɛne ne mɔɔ le maanle ne ɔ nee yalɛ ne, yeangola yeamba ɛzonlɛ sua nu na yeanva Nyamenle edwɛkɛ ne ye mgbakye mgbakye nu yeanva yeambɛlɛ yɛ. Duzu ati ɔ? Ɔsiane ti a le kɛ ɛkenle dapɛne ne, ɔzile me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, ɔmaa yɛdele ɔ bo kɛ ɔ ne anu ɛyɛ manza manza. Ɔlua ɛhye ati wɔ mekɛ mɔɔ maanle ne ɔ nee yalɛ ne yeangola ɛzonlɛ sua nu ba na ɔ nee yɛ ammaa nzonlɛ amuala la, ɛnee ɔwɔ Philadelphia maanle ne azo nehane, na ɔlɛnea yeamaa Nyamenle gyima ɛlilɛ ne mɔɔ 31st, ɛvolɛ ɛkɛ awieleɛ, yɛbahɔ yɛayia Awulae yɛali ɔ sa nu nyilalɛ la, ɛnee ɔlɛnea yeamaa zɔhane gyima ɛlilɛ ne ahɔ zolɛ. Na kɛmɔ ɛnee melɛkɔ zo, anaa kɛ melɛkɔ zo meaha meazile wɔ la, wɔ mekɛ mɔɔ zɛhae gyima ɛlilɛ ɛlɛkɔ zolɛ la, ɔgyakyi ɔ gyakɛ nu gyinavolɛma ɔva bɛ ɔgyakyi ɔ nzi, mɔɔ le yɛ diema, anaa kɛ yɛ diema nrenyia Ekwasi mɔ, ɔ nee sɔfo Nicholas mɔ. Na gyima ɛlilɛ ɛzonlɛ mɔɔ hɔ zolɛ la, kɛzi mɔɔ ɔsi wɔ yɛ papa mekɛ zo la, ye pɛpɛɛpɛ yɛɛ ɔdaye noko ɔhɔ zolɛ a. Ɛhye maa yɛto ɔ bo, ɔmaa yɛ papa Stephen Adom Kyei-Duah edwɛkɛ mɔɔ ɔka la ɛra nuhua nɔhalɛ nu kɛ Philadelphia ɛzonlɛ ne anaa kɛ asafo ne, ɔbadɛnla ɛkɛ ne ɛvolɛ 5000 ɔ nee ɔ nzi. Ɔle ngapezo edwɛkɛ mɔɔ yeha yedo ɛkɛ ne. Na emomu Nyamenle ti zɛhae ɛvolɛ 5000 anaa kɛ ɛvolɛ 500 ne bɔbɔ ɔbadɛnla. Na duzu ati ɔ? Ɔboalɛ kɛ ɛnɛ bɔbɔ mɔɔ zile wɔ ɛzonlɛ sua nu la di daselɛ maa yɛnwu ye kɛ ɛhɛe amgba papa ɛhye Nyamenle yɛɛ yezoa ye. Na ɔ nloa nu edwɛkɛ biala mɔɔ ɔhanle ɔdo ɛkɛ ne, mɔɔ le ngapezo edwɛkɛ mɔɔ ɔhanle ɔdo ɛkɛ ne la, yeambɔ ɔ ti anu mgbane ɔhanle a, na emomu ɔlua Nyamenle anwo zo a ɔmaa ɔhanle ɔdole ɛkɛ ne a. Ɔlua ɛhye ati, ansa na ɔbabɔ ɛzonlɛ ne abo ɛnɛ la, yɛ papa Stephen Adom Kyei-Duah mɔɔ le Nyamenle ane, ɔzile yɛ muala kɔsɔɔti, ɔmaa yɛdele yɛ nwo ɔ bo kɛ arelemgbunli mrenyia ɔ nee arelemgbunli mraalɛ ne mɔ lɛ adawu sononko ko bɛfa bɛmaa Philadelphia asafoma kɔsɔɔti. Na bɛ adawu ne ye awieleɛ ne ɔhɔ ɔyɛle debie fɛlɛko anaa kɛ debie anyelielɛ, debie mɔɔ yeanzuzu, debie mɔɔ yeandwenle kɛ ɔdi kɛ ɔba nuhua la. Ɛnɛ kenle, zɛhae gyima ɛlilɛ ne rale nuhua na ɔyɛle ahomeka, ɔyɛle anyelielɛ wɔ Nyamenle ɛzonlɛ nu. Ɔboalekɛ arelemgbunli ne mɔ vale yɛ maame Millicent Ɔwoahene Ɔwoabrempong, Stephen Adom Kyei-Duah mɔɔ lumua la, eza noko ɛnɛ bɛvale bɛziele belemgbunli ebia zo. Ɛnɛ a le kenle ne, anaa kɛ mekɛ mɔɔ tɔ zolɛ fane nsa a bɛyɛ ye belemgbunli a. Na bodane mɔɔ ɔgyi zo a, ɔlua ɛhye ati a arelemgbunli mrenyia ɔ nee arelemgbunli mraalɛ mɔɔ bɛwɔ Ghana yɛ maanzinli ye anu a bɛzie yɛ maame belemgbunli ebia zo la, na ye duma ne eza noko Ɔwoabrempong ɛraboka nwolɛ la, a le kɛ bɛse belemgbunli biala lɛ sua mɔɔ ɔsie. Na wɔ mekɛ mɔɔ yɛlɛkɔ Philadelphia maanle ne azo la, Awulae Jesus Christ yɛɛ ɔle belemgbunli a. Ye abusua kpanyinli a le Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah. Na yɛnyia abusua kpanyinli a, ɛnee ɔdi kɛ yɛnyia belemgbunli ralɛ. Ɔlua ɛhye ati, ɛnee ɔdi kɛ bɛye yɛ maame Millicent Ɔwoahene Ɔwoabrempong, Stephen Adom Kyei-Duah mɔɔ lumua la, ɛnee ɔdi kɛ bɛfa ye bɛsie ebia zo. Na wɔ mekɛ mɔɔ zɛhae maamulɛ ɛhye kɔsɔɔti hɔ zolɛ la, bɛvale yɛ maame bɛva bɛyiale ɔ hu mɔɔ le Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah. Na yɛ maame vale nase ɔva ɔmanle alehɛlɛma kɔsɔɔti, ɔ nee believers ma kɔsɔɔti mɔɔ wɔ ewiade la. Na edwɛkɛ mɔɔ ɔhanle ɔpɛle ye ɛdendɛlɛ ne awieleɛ a le kɛ, ɔnlɛ edwɛkɛ biala ɔnga na ɔbava ɔ muala kɔsɔɔti yeayɛ nase ɛlɛlɛ kɛ, ɛlalɛ, kɛmɔ edwɛndolɛli ne ɔvale ɔhanle la. Na yɛ maame Millicent ye ɛdendɛlɛ ne awieleɛ, yɛ papa Stephen Adom Kyei-Duah Nyamenle Ane, ɔvale ɔdoale zo, ɔhanle kɛ ɛhɛe, ɛnɛ a le kenle mɔɔ yɛnwu Awulae Jesus Christ a. Ɛnɛ a le kenle mɔɔ yɛnwu kɛ ɛlolɛ Nyamenle ne, ɔle nɔhavoa a. Ɔboalekɛ wɔ ɛvolɛ 1988, mekɛ zɔhane anu a Nyamenle ɔhilɛle ye tɛladeɛ mɔɔ ɔdi kɛ ɔwula, ɔhilɛle ye ngedazo mɔɔ le Elijah ngedazo ne mɔɔ ɔdi kɛ ɔfa ɔgua ɔ nwo zo. Tuunwu bɛdwu mekɛ ɛhye anu, ɔtɛkakyile zɔhane tɛladeɛ ne. Ɔlua ɛhye ati, ɔlɛmaa menli ɔ yɛ mɔ yeado ɔ bo kɛ zɛhae tɛladeɛ ɛhye, ɛnee ɔdaye muala ne ye tɛladeɛ, na emomu ɔle tɛladeɛ mɔɔ Philadelphia bɔvolɛ kpalɛ ne a manle ye nwolɛ adenle a ɔwulale dedee yeadwu mekɛ ɛhye a. Na Nyamenle zɛle ye kɛ ɔbagya belemgbunli ralɛ. Ɔ ye mɔɔ ɔbagya la, ɔbayɛ belemgbunli ralɛ. Na ɛnee ye adwenle nu yɛ ye kesee. Akee eza noko Philadelphia bɔvolɛ kpalɛ ne zɛle ye kɛ ɔvi Côte d'Ivoire maanle nu, wɔ mekɛ mɔɔ anee ɔwɔ Abidjan la, ɔzɔ nzi ɔrɛla Nzandelɛ maanle nu. Na ɛkɛ ne yɛɛ ɔbayila ye, ɛkɛ ne yɛɛ mɔɔ yehyehyɛ yeva nɔ nwo kɔsɔɔti bara nuhua, na ɔbamaa yeali boɛ, na ɔbamaa ewiade kɔsɔɔti nuhua ahyɛ nwiɔ, na yeali foa ko azo. Na ɛnee ɔnde zɛhae ninyɛne ɛhye mɔ abo. Bɔbɔ yɛ maame ye belemgbunli ɛlilɛ ne duma nu. Ɔboalekɛ yɛ maame wɔ mekɛ mɔɔ ɔhɔ ɔgyale, wɔ mekɛ mɔɔ anee ɔlɛ ɛvolɛ 19 mɔɔ kɔ ɛvolɛ 20 mekɛ ne anu. Ɔzɛle maame kɛ ɛbayɛ belemgbunli ralɛ. Noko akee, ɛnee yɛ papa tɛnla aze ɔdwenle a, ɔnnwu adenle mɔɔ ɔfa zo na zɛhae deɛ ara nuhua. Ɔboalekɛ ralɛ mɔɔ ɔhɔ ɔgyale la, ɔnle dehelɛ. Ralɛ mɔɔ ɔgyale la, ye busuanli biala ɛnle dehelɛ anaa kɛ ɛnni ebia. Na kɔkɛyɛ na zɛhae edwɛkɛ ɛhye mɔɔ Nyamenle ɔhanle ɔdole ɛkɛ la ara nu ɛ? Na ɛnɛ, amgba noko Nyamenle ɛhile kɛ amgba ɔle nɔhalɛ Nyamenle, anaa kɛ ɔle nɔhavo Nyamenle. Nyamenle zɛle ye kɛ Jerusalem maanle nwɔnzanwɔnza ne mɔɔ wɔ anwuma belemgbunli maanle ne anu la, ɔbalua ye akɛlɛ anwo zo, yeamaa yeaziezie anaa kɛ yeahyehyɛ wɔ azɛlɛ azo. Ɛhɛe amgba noko yɛrahua, me nee ɔ yɛ mɔ yɛdi nwolɛ daselɛ mɔɔ ɛlɛkɔ zo wɔ azɛlɛ ne mɔɔ yɛ papa ɛlie yeva Philadelphia duma yeva yedo zolɛ la, le maanle Jerusalem maanle fofolɛ ne mɔɔ wɔ anwuma belemgbunli maanle ne anu a, Nyamenle ɛlɛdua yɛ papa anwo zo, ɛlɛmaa yeazokɔ ye wɔ azɛlɛ ye azo a. Mediema nee alɔvolɛ, ninyɛne mɔɔ yesisi kɔsɔɔti wɔ ɛnɛ kenle ye dɛmua ne, di zɛhae ngapezo edwɛkɛ mɔɔ yɛ papa yeha yeva yedo ɛkɛ ne, ɛvolɛ 400 mɔɔ ne ɔ nzi. Ɛnɛ ɔ muala kɔsɔɔti ɛra nuhua. Nyamenle zɛle ye kɛ ɔmmawo nwiɔ, na ɔwo kunkye. Amgba noko zɔhane deɛ ne ɛra nuhua. Ɔluakɛ saa awolɛ ne kɔyɛ nwiɔ a, anaa kɛ ngakula ne kɔyɛ nwiɔ a, ɔnzi edwɛkɛ ngakyile kola finde. Mediema nee alɔvolɛ, mɔɔ yeva yezie la ati, ɔlua mɔɔ ɛnɛ ɔzile la, yɛ papa ɛva ɛrɛlɛ me nee ɔ yɛ mɔ nwiɔ. Edwɛkɛ fiale anu edwɛkɛ mɔɔ yɛ papa bɔ ɔ ti anu kpɛkɛ kɛ ɔtɛdwu mekɛ mɔɔ ɔbuke zolɛ, ɔtɛdwu mekɛ mɔɔ ɔdaye ali ɔfa ɔmaa me nee ɔ yɛ mɔ nwiɔ la, mɔɔ ɛnɛ ɔzile nyɛleɛ mɔɔ ɔhɔ zolɛ, maamule mɔɔ ɔhɔ zolɛ, adenle mɔɔ bɛlua zo a bɛzie ɔ nwo kanvolɛ mɔɔ le yɛ maame Millicent belemgbunli la, yɛ papa rabukele zɛhae ninyɛne ɛhye mɔ kɔsɔɔti azo ɔva ɔmaa me nee ɔ yɛ mɔ nwiɔ. Na ɔse wɔ maanle biala azo, saa ɛkpondɛ kɛ ɛte Nyamenle ane a, saa na ɛdua ye kpɔmavolɛ nwo zo. Maanle biala anu, sua biala azo, wɔ tete mekɛ ne dedee badwu mekɛ ɛhye, saa ɛkpondɛ kɛ ɛte Nyamenle ane a, saa na ɛdua Nyamenle ye kpɔmavolɛ nwo zo. Na zɛhae deɛ ɛhye, Israelma a bɛlumua bɛnwunle ye a. Ɔlua ɛhye ati Israel maanle ne rayɛ maanle bie mɔɔ ɛnee Nyamenle ɔ nye wɔ nwolɛ. Ɛnee Nyamenle ɔ nye die nwolɛ. Ɔluakɛ kɛmɔ ɛnee bɛte Nyamenle ane alehyenlɛ nee aledwolɛ biala, ɛnee bɛyɛ Nyamenle ye ehulolɛ zo deɛ bɛfa bɛmaa ye. Wɔ yɛ ewiade ye anu, ninyɛne ngyegyelɛ nwiɔ yɛɛ ɔwɔ ɛkɛ ne a. Na zɛhae ngyegyelɛ nwiɔ mɔɔ yɛhɔ yɛapelɛpelɛ la le Awulae Jesus Christ ɔ nee Christ ɛtane ne, mɔɔ Nrelenza nu yɛbaha kɛ Antichrist. Christ ɔ nee Awulae Christ ɛtane ne a yɛhɔ yɛ ngyegyelɛ mɔɔ ɔwɔ ewiade a. Na zɛhae Christ ɛtane ne ɛbɔ ɔ ti anu kpɔkɛ kɛ adenle biala mɔɔ ɔfa zolɛ a, ɔbayɛ Awulae Jesus Christ anyunlu bile, ɔbazi ɔ nyunlu bile, ɔbazɛkye ye duma, ɔbaye menli adwenle avi ɔ nwo zo. Ɔbamaa menli anwu ye kɛ Christ ɛnle ɛkɛ ne azo, ɛnee adenle ne azo. Yɛɛ zɛhae Antichrist ne, anaa kɛ Christ ɛtane ne, ɔlɛpea. Ɔlua ɛhye ati a yɛ papa ɛra Nyamenle ɛzoa ye kɛ ɔrɛla na wɔala sunsum nwɔnzɛnwɔnzɛ ne ye tumi ne ɔ nee ye gyima ɛlilɛ ali ɔva ɔhile me nee yɛ mu nwiɔ. Nyamenle ɛzoa arɛlemgbunli dɔɔnwo ne ala wɔ azɛlɛ ye azo. Na zɛhae arɛlemgbunli mɔɔ Nyamenle zoa bɛ la, ɔzoa bɛ kɛ bɛrɛla na bɛrɛla bɛanlea ye menli ne. Bɛrɛla na bɛatete ɔ mra ne. Bɛrɛla na bɛmaa ɔ mra ne mɔ ɛnyia arɛlɛkyekyelɛ kɛ bɛlɛ bɛ ze bie wɔ anwuma. Na zɛhae arɛlemgbunli ɛhye mɔ rale la bɛbuli ndenle ngakyile zo. Ɔlua ɛhye ati Nyamenle zoanle Awulae Jesus Christ. Na Christ rale ye gyima ɛlilɛ nu. Zɛhae menli ɛhye mɔ dwenlenle kɛ yera kɛ ɔbazɛkye bɛ gyima, yera kɛ ɔbalie bɛ tumi yeava yeavi bɛ sa nu. Na Christ va ndeanlɛ ɔva ɔdeanle bɛ, na ɔzile bɛ kɛ bɛdabɛ mɔɔ bɛbɔ Nyamenle ye moanle ne mɔ asande, na bɛgya kɔ. Na bɛgya kɔ. Ɔlua ɛhye ati wɔ Christ ye gyima ɛlilɛ nu ɔ nee ye gyima ɛlilɛ ne anzi, asɔne anaa kɛ ɛzonlɛlɛ ngakyile nsu vindele. Na zɛhae ɛzonlɛlɛ ngakyile nsu ɛhye, yɛlɛ Ephesus ɛzonlɛlɛ, Laodicea ɛzonlɛlɛ ne, ɔ nee Philadelphia, bɛle ɛzonlɛlɛ ngakyile ngakyile nsu a bɛvindele a. Zɛhae ɛzonlɛlɛ ngakyile nsu ɛhye, bɛangola bɛanni Nyamenle ngyehyɛleɛ ne azo. Bɛyɛle mɔɔ ɔnsɛ ɔnfɛta. Bɛdabɛ mɔɔ bɛli bɛ ti anwo, bɛhakyile bɛ nzi bɛzile Nyamenle. Mɔɔ Nyamenle zilele bɛ kɛ bɛyɛ la, bɛanyɛ zɔhane deɛ ne. Ɔlua ɛhye ati, Nyamenle maa zɔhane ɛzonlɛlɛ ngakyile nsu kɔsɔɔti gogolole, anaa kɛ ɔhedale ɔ muala kɔsɔɔti azo. Mediema nee alɔvolɛ, ɛnɛ, mɔɔ hɔ zolɛ la yɛbava yɛayɛ ndɔnwo. Ɛnɛ, menli dɔɔnwo ne ala a ɛvinde wɔ ewiade, na bɛze bɛ nwo kɛ bɛle Nyamenle kpɔmavolɛma. Na zɛhae menli ɛhye mɔ, saa bɛwu a, duzu debie yɛɛ ɔkɔ zo wɔ bɛ nzi a? Me nee ɔ yɛ mu yɛdi nwolɛ daselɛ kɛ ɛnɛ nee ɛnɛ ala, ɛsɔfoma mɔɔ bɛfɛlɛ bɛ nwo Nyamenle kpɔmavolɛma bɛ ewule ne anzi, ɛnɛ nee ɛnɛ bie mɔ edwɛkɛ tɛbɔ court, anaa kɛ edwɛkɛ ɛlilɛ ɛleka. Bie mɔ edwɛkɛ tɛbɔ arane sa nu, bie mɔ edwɛkɛ tɛbɔ polisima sa nu. Duzu ati ɔ? Ɔsiane ti a le kɛ bɛva ezulolɛ bɛva bɛwula Nyamenle maanle anu a. Bɛvale mɛlɛbɛla ɔ nee aza adenle zo a bɛva bɛhwenle Nyamenle mra ne mɔ anwo ezukoa. Ɔlua ɛhye ati, busuanli bie, bɛ ewule ne anzi, busuanli bie kola gyazo, ɔfa ngyegyelɛ, ɔfa ɔto ɛkɛ ne, na yehɔ zo tuun badwu mekɛ ɛhye anu. Amaa Nyamenle ammaa zɛhae ngyegyelɛ ɛhye angɔ zo. Ɔluakɛ Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ye ralɛ mɔɔ rale la, ɔvale anzondwolɛ a ɔva ɔrale a. Yeanva basabasa, yeanva mgbakyemgbakye, yeanva wɔdi me wɔha me, yeanva konle yɛɛ ɔva ɔrale a, na mmom ɔva ngamɔ nu. Ɔdaye yɛɛ ɔlua ɔdaye ti, yemaa mbusua nee mbusua ɛha bɔ nu. Yemaa mɔɔ nee ye maame anaa kɛ ɔ ze ɛnga la bɛha bɛbɔ nuhua. Yɛ papa ɛva anzondwolɛ ɔ nee ngamɔ nu koyɛlɛ mediema ɛyɛlɛ a yeva yera yɛ maanle ye anu a. Ɔlua ɛhye ati a Nyamenle ɛwɔ kɛlɛ mɔɔ ɔhanle ɔvanle ɔ nwo. Nyamenle ngape zo edwɛkɛ mɔɔ kɛlɛle ɔdo ɛkɛ ne ɔvanle yɛ papa Stephen Adom Kyei-Duah Nyamenle ane anwo zo la, ɛnɛ kenle yerɛhua. Ɔsiane ti a le kɛ mgbanyima mɔ maa yɛte edwɛkɛ bie kɛ saa belemgbunli wu a, belemgbunli ralɛ yɛɛ ɔsie belemgbunli fofolɛ a, ɔ nee abusua kpanyinli. Ɔlua ɛhye ati a wɔ Philadelphia abusua nu, Nyamenle yɛ yɛ papa Stephen Adom Kyei-Duah abusua kpanyinli, na yeyɛ ɔ nwo kanvolɛ belemgbunli ralɛ. Ɔlua ɛhye ati, Saa bɔbɔ ɛnɛ ɔkɛla ye a, bɛmaa yɛnyia arɛlɛ kyekyelɛ, ɔboalekɛ belemgbunli ralɛ wɔ ɛkɛ ne mɔɔ ɔkola ɔgyinla ɔfa belemgbunli fofolɛ ɔsie ye ebia zo. Ɔlua ɛhye ati, Nyamenle ammaa yɛ anwo nwiɔ, yeammaa yɛ anwo nsa, na ɔmanle ye ralɛ kunkye. Na zɛhae ralɛ kunkye ye, akenle bie, me nee yɛ mu nwiɔ yɛ nye la kɛ Nyamenle ɔbava ye azie ɔ ne, anaa kɛ ye kpɔmavolɛ Stephen Adom Kyei-Duah. Ɔlua ɛhye ati, yɛ papa ɛlɛka edwɛkɛ ɛhye yeava yeawula me nee yɛ mu nwiɔ yɛsese bɛ kɛ yɛmmamaa yɛ rɛle bɔ, yɛmmamaa yɛ adwenle yɛ kesee, yɛmmamaa yɛ adwenle yɛ basabasa. Ɔsiane ti a le kɛ wɔ Philadelphia anaa kɛ Ghana maanle ɛhye anu, yɛlɛ maanzinli ngoko ngoko 16 a wɔ nuhua. Na zɛhae maanzinli ngoko ngoko 16 ɛhye, yɛha yedo ɛkɛ ne kɛ maanzinli ko biala banyia ɔ ti. Maanzinli ko biala banyia ɔ ti. Kɛmɔ Kumase ɛbɔ ɔ bo yɛnyia yɛ ti la, ye zɔhane pɛpɛɛpɛ, ɛkɔ Western, ɛkɔ ɛleka biala, maanzinli biala banyia ɔ ti wɔ ɛvolɛ 2022 ne wɔ mekɛ mɔɔ ɔbabɔ ɔ bo la. Philadelphia noko ɛnɛ, yɛdayɛ noko mediema, yɛra yɛafɛta bie. Awulae Jesus Christ mekɛ zo, ralɛ yɛɛ ɔwole ye a, ɔwole ye kɛ dasanli biala. Noko akee, ɛnee ye nyɛleɛ, ɛnee ye subane le ngakyile. Na bɛannwu ye kɛ ɔdaye yɛɛ ɔle Messiah ne a. Ɛba yɛdayɛ Philadelphia ma noko a, yɛdayɛ noko kɛ yɛde la, bɛwo yɛ kɛ dasanli biala, ralɛ ɛwo yɛ kɛ dasanli biala, noko akee nwu ye kɛ yɛle alehɛlɛ. Yɛle menli ngakyile. Yɛle menli mɔɔ Nyamenle ɛwula yɛ anyunlunyelɛ. Yɛle menli mɔɔ Nyamenle ɛye yɛ ɛvi ngyegyelɛ nu, ye yɛ ɛvi anwohyelɛ nu, ye yɛ ɛvi ehyia nu. Ɔlua ɛhye ati, yɛ papa Stephen Adom Kyei-Duah ɛnɛ, ɔhanle ɔbɔ me nee yɛ mu nwiɔ kɔkɔ kɛ Philadelphia bɔvolɛ ne kyi ɛzɛzɛlɛlɛ, ɔkyi aza, ɔkyi ninyɛne mgbane mgbane. Ɔsiane ti a le kɛ ɛle sukoavolɛ, wɔ mekɛ mɔɔ ɛze ɔle belemgbunli la, na ɛdawɔ noko ɛle belemgbunli ra la, nwu ye kɛ belemgbunli ra biala ɛnni ehyia, na belemgbunli ra biala di ɔ ti. Ɔlua ɛhye ati, ɔhanle ɔbɔle me nee yɛ mu nwiɔ yɛ zo kɛ yɛmmayɛ ɛzɛlɛzɛlɛlɛ. Yɛmmasɛzɛlɛ ninyɛne yɛfa yɛfi menli ɛkɛ ne. Akee eza noko ɔhanle ɔdole ɛkɛ ne, menli mɔɔ bɛka ɔ nwo edwɛkɛ mgbane mgbane. Ɔlua ɛhye ati Nyamenle ɛye ye kakula ko mɔɔ ɛnɛ kenle dɛmua ne yɛ papa lale ye ali. Na wɔye edwɛkɛ ɛhanlɛ nu, yeva yeyɛ edwɛkɛ. Yeha yeva nee yɛ papa edwɛkɛ mɔɔ Nyamenle ɔhanle ɔva nee ɔ nwo a, ɛnɛ kenle ɔ nee ɛvolɛ ɛhye anu, ɔ muala kɔsɔɔti ɛra nuhua la. Na yɛ papa Stephen Adom Kyei-Duah eza me nee yɛ mu nwiɔ kɛ, kɛmɔ Nyamenle ɛye ye abusua kpanyinli, kɛmɔ Nyamenle ɛye ye belemgbunli, kɛmɔ Nyamenle ɛye ye kɛ ɔli me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛ ti la, ɔbanwu ye kɛ me nee yɛ mu nwiɔ yɛhɔhɔ anwongyelelɛ nu. Ɔboalekɛ wɔ Awulae Jesus Christ mekɛ zo, menli mɔɔ ɛnee bɛli ɔ nzi la kɔsɔɔti ne, ɔnwunle ye kɛ bɛhɔhɔ ngyegyelɛ nu, bɛhɔhɔ anwohyelɛ nu, wɔ mekɛ mɔɔ ɛnee ɛhɔne ɛlɛku bɛ la, ɔgyinlanle kpanwo zo ɔ nee fɛlɛ nsa zo, ɔyile azolɛ, na zɛhae menli ɛhye mɔɔ ɛnee bɛli Awulae Jesus Christ anzi kɔsɔɔti ne, bɛnyia bie bɛlile, na bie hale. Moses mekɛ zo, wɔ mekɛ mɔɔ ɛhɔne hunle bɛ, ɔ nee Israelma wɔ fia ne mgbole ne azo la, anaa kɛ ɛsɛlɛ ne azo la, Nyamenle yele mana, ɔva ɔmanle bɛ alehyenlɛ ɔ nee aledwolɛ ne amuala. Peter, ɔ nee ɔ mediema ne mɔ kɔsɔɔti, bɛda noko adenle ɛhye azo yɛɛ bɛvale a, bɛva bɛzɔle Nyamenle mma, anaa kɛ bɛva bɛnleanle Nyamenle mma. Ɛnea awie mɔɔ ɔsie ngɔkɔlɛ. Sonla mɔɔ ɔsie ngɔkɔlɛ, anaa kɛ ɔnea amoane, anaa kɛ ɔnea nyɛmoa biala, adenle biala mɔɔ ɔfa zo a zɛhae nyɛmoa ɛhye bɛbali aleɛ na bɛko ayi bɛanyia kpɔkɛdelɛ la, ɔdwenle bɛ nwo. Fane nyɛ yɛɛ papa Stephen Adom Kyei-Duah Nyamenle ane, ɔdaye noko ɔnrɛgyinla nuhua na ɔnrɛye wɔ ɔnrɛvi wɔ anwongyelelɛ nu. Ɔnrɛmaa Nyamenle ɛnrɛye ewule mɔɔ lɛ nwo zo. Ngyegyelɛ biala mɔɔ ɔhua la, ɔnrɛmaa Nyamenle ɛnrɛmaa adenle na ɔnrɛlie ɔnrɛvi zɔhane ngyegyelɛ ɛhye mɔ anu. Kɛmɔ belemgbunli biala ɛnrɛkulo kɛ ɔbamaa ngyegyelɛ adɛnla ye maanle nu. Kɛmɔ belemgbunli biala ɛnrɛkulo kɛ ɔbamaa esiane anaa kɛ ninyɛne ɛtane ɛtane ahɔ zo wɔ ye maanle nu la, zɔhane pɛpɛɛpɛ yɛɛ Nyamenle ɛnee ɔdaye noko ɔlɛyɛ ye. Zɔhane pɛpɛɛpɛ yɛɛ Nyamenle ɛnee Stephen Adom Kyei-Duah ɔdaye noko ɔlɛfa zɔhane adenle ne azo a. Ɔlua ɛhye ati, Elisha mekɛ zo, ɔnwunle ye kɛ ɔmaa ɛhɔne anaa kɛ anwongyelelɛ mɔɔ yedɔ maanle ne azo la bavi ɛkɛ. Ɔluale raalɛ kunlanvolɛ raalɛ ne anwo zo. Wɔ mekɛ mɔɔ ɛnee yeha ye nwolɛ ekyi, ɔ nee ye kuma ekyi biala, Elisha yɛle nwanwane sɛkɛlɛneɛ, ɔmanle aleɛ bule raalɛ ne ye awuke nu, ɔ nee ye maanle zo kɔsɔɔti. Ɔlua ɛhye ati, yɛ papa Stephen Adom Kyei-Duah, wɔ ɛvolɛ ɛhye anu, afɔlebɔlɛ ezukoa kɔsɔɔti ne, ɔzɛlɛle Philadelphia bɔvolɛ ne kɛ, adenle boni a ɔva ɔbu zolɛ a, na Nyamenle ɛze ye kɛ zɛhae ezukoa ɛhye, ɔhyɛ ɔva ɔmaa ehyiavolɛma. Ɔhyɛ ɔva ɔmaa titili asɔnema mɔɔ bɛwɔ ngyianlɛ nu. Na zɛhae ezukoa ɛhye ɛnɛ ɔdonle ye duma mɔɔ sɔle mbembem 50. Mbembem 50. Na zɛhae ezukoa ɛhye, ɔhanle ɛleka ɛleka mɔɔ zɛhae ezukoa ɛhye amuala kɔsɔɔti vi rale a, ɔhanle ɔbɔ nu a. Bie vi Second Chance maa eku ɛkɛ ne, bie vi Harvest nu Welfare, ɔ nee ekpunli ekpunli ngyikyi ngyikyi mɔɔ yeha wɔ asafo ne, anaa kɛ mɔɔ bɛwɔ asafo ne anu la. Na zɛhae ezukoa ɛhye, saa papa ɛhye le sonla mɔɔ ɔnvi Nyamenle a, na saa yɛbava ye kɛ ewiade anu ɛsɔfo a, adenle boni yɛɛ ɔdi kɛ ɔfa zɛhae ezukoa ɛhye ɔfa zolɛ a? Noko akee yɛ papa se kyɛkyɛ. Zɛhae ezukoa ɛhye le ezukoa mɔɔ yezɛlɛ kɛ Philadelphia bɔvolɛ ne ɛlua zo wɔ mekɛ mɔɔ ɔbahyɛ yeava yeamaa ehyiavolɛma la, anaa kɛ bɛdabɛ mɔɔ bɛwɔ ngyegyelɛ nu, bɛdabɛ mɔɔ bɛnlɛ bie la, ɔyila zolɛ na ɔmaa bɛ ezukoa ɛwo mmɔho mmɔho. Na ɔhanle ɔhyɛ me nee yɛ mu nwiɔ ɛsese bɛ kɛ, saa bɔbɔ yɛyele ezukoa mgbole yɛva yɛbɔle afɔle, na saa yɛ nsa anzɔ nu a, nwu ye kɛ ɛvolɛ ne mɔɔ yɛlɛwolo nuhua la, ɔle wɔ nyilalɛ ɛvolɛ. Ɔboalekɛ debie biala mɔɔ ɛbazɔ nuhua la, ɔbayɛ nyilalɛ. Debie biala mɔɔ ɛbava ɛ sa wɔava wɔaha la, ɔbayɛ nyilalɛ. Bɛmaa yɛnlea adenle mɔɔ Nyamenle ɛlɛfa yɛ papa ɛhye yeava yeava zolɛ. Ngyape zo edwɛkɛ mɔɔ Nyamenle hanle vanle ɔ nwo la amuala kɔsɔɔti ɛra nuhua, na ɔlɛsisi ndɛndɛ zo. Na ɔtɛkyɛle biala, Germany, anaa kɛ Abulokyi maanzinli nu, Philadelphia Movement mɔɔ bɛwɔ nehane la, UK, ɔ nee USA nee Germany, ɔ nee Italy, Austria, zɛhae movement ngɔnwo ko nsia ɛhye, bɛvɛlɛle papa ne bɛzilɛle ye kɛ, ezukoa mɔɔ yɛ sa ɛha la, duzu debie a yɛva yɛyɛ a? Na yɛ papa ɛlɛmaa yɛado yɛ nwo yɛ ɔ bo wɔ ɛnɛ alehyenlɛ kɛ, ɔnlɛ debie biala ɔnva ɔnyɛ, na emomu ɔdaye bɔbɔ yɛɛ ɔtua bɛ kaka. Mɔti bɛmaa zɔhane ezukoa ne ɛwɔ ɛkɛ ne, na ɔbavɛlɛ bɛ, na yeaze bɛ mɔɔ ɔdi kɛ bɛfa ezukoa ne bɛfa bɛyɛ a. Papa ɛhye le nrenyia anaa kɛ sonla ne mɔɔ Nyamenle ɛye ɛva ɛmaa me nee yɛ mu nwiɔ wɔ awieleɛ mekɛ ne, ɔboalekɛ dɛba ne, ɛnee yɛ ti ɛva vi ɛleka ne bie. Dɛba ne, ɛnee yɛwɔ ngyegyelɛ ne bie anu. Dɛba ne, ɛnee yɛwɔ anwohyelɛ nu. Na emomu, awieleɛ mekɛ ɛhye, Nyamenle ɛye nrenyia ɛhye kɛ ɔrɛla na ɔrazokɔ yɛ nlosoa, ɔrɛla na ɔrazokɔ yɛ ɛnlomboɛ, yɛ ɛnlomboɛ mɔɔ ɛlɛbu yɛ kɔme kɔsɔɔti, Nyamenle ɛlɛdu ɔ nwo zo. Na yeaye zɛhae ɛnlomboɛ ɛhye kɔsɔɔti, yeava yeavi yɛ mu nwiɔ yɛ kɔme zo. Ɔhanle edwɛkɛ bie wɔ Revelation nwoma ne anu. Revelation chapter 3, verse 7 to 13. Yikile nwoma ne, ɔ ti 3, mgbakyɛ nu 7 mɔɔ ɔkɔ 13. Yikile nwoma ne, ɔ ti 3, mgbakyɛ nu 7 mɔɔ ɔkɔ 13 la. Ɔse, kɛlɛ ɛhye kɔmaa Philadelphia asɔne ne, Nyamenle soavolɛ ne, nrɛlaleɛ ɛhye vi nwɔnzɛnwɔnzɛnli ne mɔɔ le nɔhalɛli ne ɛkɛ. Yemɔ yɛɛ ɔle belemgbunli David sanvɛ ne a. Ɔto nu a awie ɛmmuke, yɛɛ ɔbuke a awie ɛndo nu. Meze mɔɔ ɛyɛ la. Meze kɛ wɔ tumi le ekyii bie, noko wɔli me ngilehilelɛ zo, na wɔli nɔhalɛ wɔmaa me. Wɔ mekɛ mɔɔ yɛbagyinla ekyi la, ɛnea ninyɛne mɔɔ ɛlɛkɔ zo, kɛzi mɔɔ yɛ papa ye Nyamenle gyima ne ɛlɛkɔ ye la, zɛhae edwɛkɛ ɛhye ka fane ɔ nwo. Ɔboalekɛ ɛnɛ yegyinla ɔ gyakɛ azo yeha yeze me nee yɛ mu nwiɔ kɛ, saa ɛkpondɛ kɛ ɛnwu ye sonla aholo a, saa ɛkpondɛ kɛ ɛnwu Papa Stephen Adom Kyei-Duah Nyamenle ane kɛzi ɔsi ɔde la a, Ɛnee kenga yekile nwoma ɛhye. Ɔsiane ti a le kɛ edwɛkɛ ɛhye kɔsɔɔti fane ɔ nwo. Ɔse yɛ anwosesebɛ le ekyi, yɛ sulanle baka ne le ekyi. Noko akee nea ninyɛne mgbole mɔɔ Nyamenle ɛlɛdu ɔ nwo zo ava ayɛ. Nea Yesu mogya ekyi, sonla bie bahola anlo, noko akee ewule kpole mɔɔ ɛnee ɔlɛ ɔ nwo zo la, Yesu mogya ko pɛ, anaa kɛ Awulae Jesus Christ ye mogya ne kunkye bahola aye zɔhane sonla ne avi zɔhane ewule ne, anaa kɛ zɔhane ngyegyelɛ ne anu. Sobolo ko pɛ bahola aye sonla avi amaneɛ mɔɔ ɛnee ɔdwenle kɛ ye kpula ɔnlɛ moalɛ biala, sobolo kunkye kola ye zɔhane sonla ne ɔfi zɔhane ngyegyelɛ ne anu. Duzu ati ɔ? Ɔsiane ti a le kɛ yebɛlɛ ɔ nwo aze na yeyɛ anzomɛlɛkɛ kɛ biala mɔɔ bɔvolɛ kpalɛ ne va manle ye la, yezɔ nuhua, na yemɔ ala yɛɛ ɔbali zo la. Ɛnɛ, menli dɔɔnwo ne ala ɛhyeha ɛtane atia yɛ papa Stephen Adom Kyei-Duah. Bɔbɔ titili wɔ ɛsɔfoma bɔ. Noko akee ɛnɛ, ɔzia me nee wɔ yɛ mu nwiɔ kɛ, nea daselɛ mɔɔ ɛlɛkɔ zo, bie yeradɔ Yesu mogya ne bie. Na ye nlo, daselɛ ne, kɛzi ɔdo ɔhɔle ye, yeali daselɛ wɔ ɔzonle sua nu. Duzu ati ɔ? Ɔsiane ti a le kɛ, zɛhae nrenyia ɛhye a le sonla ne mɔɔ Nyamenle yeye yeva yemaa me nee wɔ yɛ mu nwiɔ kɛ, ɔlua ye zɛhae mpae ɛbɔlɛ ninyɛne ɛhye azo. Yɛ mu nwiɔ yɛva na yɛnyia kpɔkɛdelɛ, yɛnyia anwonzalɛ, na yɛ amaneɛ ɔ nee yɛ problem mɔɔ le yɛ nwo zo la, ɔvi yɛ nwo zo. Yɛbadoa zo wɔ ngyekyɛmu 10 ne azo la. Ɔse, kɛmɔ, verse 9, ɔse, tie menli ekpunli ekpunli ekyi ne mɔ le Satan ɛdeɛ. Alanema ne mɔ mɔɔ kile kɛ bɛle Juma noko bɛnle Juma la, bɛbamaa bɛrabu ndwɔlɛ wɔ ɛ nyunlu, na bɛ muala bɛanwu kɛ mekulo wɔ. Kɛmɔ wɔli me edwɛkɛ zo wɔnyia ɔbotane la, ngyegyelɛ kpole ne mɔɔ ɛlɛba ewiade ara zo menli kɔsɔɔti mɔɔ wɔ azɛlɛ ye azo anlea, mebaye wɔ meavi nu. Mediema nee alɔvolɛ, Bible ne ɛlɛka wɔ ngyekyɛmu 10 ne azo kɛ, kɛmɔ ɛbɛlɛlɛ ɛ nwo aze, Philadelphia abusua kpanyinli ne, kɛmɔ ɔbɛlɛlɛ ɔ nwo aze, kɛmɔ ɔyɛ anzomɛlɛkɛ ɔdiele ye bɔvolɛ kpalɛ ne la, ɔse wɔ mɔ kɛmɔ anwongyelɛ ɛlɛkɔ zo, wɔ mɔ kɛmɔ amaneɛ ɛlɛkɔ zo wɔ ewiade ne anu la, Nyamenle se ɔbaye ye avi nuhua. Yɛnea zɛhae ninyɛne ɛhye mɔ kɔsɔɔti fane yɛ papa Stephen Adom Kyei-Duah anwo. Ɔsiane ti a le kɛ, ɛnɛ nee ɛnɛ ala me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛdi nwolɛ daselɛ kɛ, menli babu ndwɔlɛ wɔ ɔ nyunlu, bɛdi mgbɔdalɛ, ɔlua edwɛkɛ ɛtane mɔɔ bɛhanle bɛvanle ɔ nwo, mgbanyinli ɔ nee ngakula kɔsɔɔti, zɛhae edwɛkɛ ɛhye kɔsɔɔti ɛlɛba anaa kɛ ɔlɛsisi ngoko ngoko. Ɛmeanlea ninyɛne mgbole mɔɔ yɛ papa Nyamenle ɛlɛdu ɔ nwo zo ava ayɛ. Yɛkɔ Philadelphia azɛlɛ ne azo nehane a, ninyɛne mgbole mɔɔ Nyamenle ɛnee Stephen Adom Kyei-Duah ɔlɛyɛ wɔ zɔhane azɛlɛ ne azo. Ɔse ɛhyehyɛ, anaa kɛ ɔlɛsiezie ɛleka mɔɔ bayɛ block gyima wɔ ɛkɛ ne. Na ezukoa le Abulokyi ezukoa million 120 yɛɛ ɔbava yeali wɔ zɔhane gyima ne anwo a. Akee mbia noko mɔɔ yehɛla a yɛbava yɛali gyima ɛlilɛ ne anaa kɛ ɔbava yeabuke Philadelphia Night wɔ December mekɛ ne anu la, ɛvolɛ ne awieleɛ mekɛ ne anu la, yehɛla ebia ngoko ngoko 50,000. Ebia ngoko ngoko 50,000 mɔɔ ye bolɛ le Abulokyi ezukoa million 1. Mediema, ɔnle debie ekyi. Akee ninyɛne mɔɔ ɔlɛkɔ zolɛ, ɛnea Kumasi, ɔse ɛka Kumasi ɔ nee Accra mbia bɔbɔ ɛbɔ nuhua a, menli pembelambe mɔɔ bɛbara la, bɛmmannyia ebia ne bie azo bɛndɛnla. Ɔboalekɛ edwɛkɛ mɔɔ Nyamenle hanle vanle ɔ nwo la kɔsɔɔti yera nuhua. Na ɔse, wɔ Accra maanzinli nu, wɔ Techiman maanzinli nu, wɔ Sunyani maanzinli nu, yetotɔ azɛlɛ kɛ ɔfa yeasisi Nyamenle ye azunlɛ sua, ɔfa yeayɛ Nyamenle egyima wɔ zɛhae ɛleka. Zɛhae ninyɛne azɛlɛ azɛlɛ ɛhye mɔɔ yetotɔ la, bie bolɛ dwu mbɛm ko, bie bɔbɔ tɛla bie ɛndwu. Na ezukoa ɛhye mɔ kɔsɔɔti ne, ɔnyia ɔfi ne? bɔvolɛ kpalɛ ne yɛɛ ɔye zɛhae ezukoa ɛhye mɔ kɔsɔɔti ɔfa ɔmaa yɛ, na ɔlɛfa yeali Nyamenle gyima ne a. Ɔse ɛkenle ɛvolɛ ne, 31st night mɔɔ ɔhɔle zo wɔ ɛkenle ɛvolɛ ne awieleɛ, ezukoa mbem 20 yɛɛ papa ɔzɛkyele wɔ zɔhane gyima ɛlilɛ ne anwo a. Na bɔbɔ ɛvolɛ ɛhye deɛ, ɔbadɛla ye mɔho fane kɛ nna. Mediema nee alɔvolɛ, ɛhye mɔ kɔsɔɔti dali maa yɛnwu ye kɛ, saa ɛfa ɛ nwo ɛfa ɛto ɛlolɛ Nyamenle ne anwo zo a, na ɛsonle ye nɔhalɛ nu ɛyɛ ɛ nwo boɛ a, debie biala ɛnle ɛkɛ ne, ngyianle biala ɛnle ɛkɛ ne a, ɛnwɔnzɛlɛ ɛnwɔvi ɛkɛ ne a, ɔnwɔ yɛɛ ɔnwɔva ɔmmaa wɔ a. Ɔlua ninyɛne mgbole ɛhye mɔ ati, bie mɔ dwenle kɛ yɛ papa ɔyɛ connection, anaa kɛ ɔtɔne cocaine, anaa ɔyɛ ezukoa ayile. Kyɛkyɛ, ɔnle zɔhane, na ɔlua Nyamenle ɛlolɛ ne mɔɔ ɛyelo ye la ati a Nyamenle ɔdua ɛ nwo nwane adenle zo, na ɔmaa ɔ sa sɔ zɛhae ezukoa ɛhye mɔ anu, na ɔlɛfa yeakpogya Nyamenle ye gyima ne a. Mediema nee alɔvolɛ, saa Awulae Jesus Christ ɔva fɛlɛ nsa, kpanwo nnu, ɔva ɔyɛle nwanwane gyima, ɔva ɔyɛle sɛkɛlɛneɛ, na kpanwo ɛhye, menli 4500 bɛlile dedee nuhua ɛhɛndɛne 12 nu nzi ɔhale a, fane nyɛ yɛɛ zɔhane tumi ne mɔɔ Nyamenle ɔlɛ ye la, ɛnɛ mekɛ ɔnɛ na ɔnla ye ali wɔ ye sovolɛ mɔɔ yɛtie ye anaa kɛ yɛanzo mɛlɛkɛ yeva yemaa ye a? Bɛmaa yɛnlea bus mɔɔ ɛnɛ bɛwɔ Kumase ɛzonlɛ ne ati ɛke zɛ la, bus ngoko 15. Na akee eza noko caterpillars mɔɔ ɔlɛ use, ɔlɛfa yeali gyima wɔ Philadelphia azɛlɛ ne azo neha la. Ɛnɛ siane ye anu muala ne, yeva fofolɛ yeva yera, kɛmɔ me nee yɛ mu nwiɔ yɛnleanle la. Yeva fofolɛ yeva yera, na zɛhae caterpillar ɛhye, ko biala kola tɔ bus ne ngoko ngoko nnu. Ɔnle caterpillar ko yɛɛ ɔnle nwiɔ. Na papa ɛbɔ ɔ ti anu kpɔkɛ kɛ, adenle mɔɔ fa zo a me nee yɛ mu nwiɔ yɛbanyia Nyamenle asa nu ɛlolɛ la, zɔhane adenle ne, anaa kɛ zɔhane gyima ne yɛɛ yeva yezie ɔ nye zo a. Ɔse Christ ɛnee yɛze ye mbusua. Ɛnee yɛze Christ yɛ papa. Ɛnee yɛze Christ ye sonlanholɛ. Yɛze abusua mɔɔ vi nuhua. Yɛze ɔ bo. Wɔ ye mekɛ zo, kɛ menli ne dwenle la, bɛammu Awulae Jesus Christ bie. Na zɔhane pɛpɛɛpɛ yɛɛ papa, ɛnɛ menli ne bie bɛda noko bɛsuzu bɛfa ɔ nwo a. Nwu ye kɛ ɔrale wɔ sonla nu deɛ, noko akee ɛnɛ verse mɔɔ yɛ papa ɛva ɛdo ɛkɛ ne, Bible edwɛkɛ mɔɔ yeva ɛdo ɛkɛ la, ka ɔ nwo edwɛkɛ pefee ɔmaa yɛnwu ye sonlanholɛ. Bible edwɛkɛ mɔɔ ɔva ɔdo ɛkɛ la, ɔka yɛ papa anwo edwɛkɛ ɔmaa yɛnwu kɛ kɛzi mɔɔ ɔsi ɔde. Yɛ papa eza noko ze me nee yɛ mu nwiɔ kɛ wɔ ɛvolɛ 2022 ne anu, gyima ɛlilɛ dɔɔnwo ne ala ngakyile ngakyile bahɔ zolɛ. Ɔbabɔ ɔ bo wɔ Accra, Techiman, Kumasi, ɔbayɛ gyima ngakyile ngakyile mɔɔ muala kɔsɔɔti fane Nyamenle ye gyima ne anwo. Ɔ ti 11 ne, ɔse, ɔnrɛhyɛ na mara, mɔɔ lɛ nzonlɛ la, mɔɔ ɛlɛ la sɔ nu boɛ, amaa awie ankpodi wɔ kunim ahyɛlɛ ne anvi ɛ sa nu. Sonla mɔɔ kɛli kunim la, mebayɛ ye me Nyamenle ɛzonlɛ sua ne, mebayɛ ye Nyamenle ɛzonlɛ sua ne sika, na yeadɛnla ɛkɛ ne dahuu. Mebahɛlɛ me Nyamenle ne duma nee me Nyamenle ne sua kpole ne, mɔɔ le Jerusalem fofolɛ ne, mɔɔ vi me Nyamenle ne ɛkɛ ne wɔ anwuma bara la duma wɔ ɔ nwo. Eza mebahɛlɛ me duma fofolɛ ne ɔ nwo. Sonla ne mɔɔ lɛ nzonlɛ la, ɛdie mɔɔ Sunsum ne ka kile asɔne mma ne amuala. Mediema nee alɔvolɛ, nea wɔ edwɛkɛ dedielɛ nu boɛ. Ɔboalekɛ awie bie baha ɛtane ɛtane mɔɔ fane papa anwo atia papa, ɔbaha ye agua nzu nu. Na nwu ye kɛ saa ɛdie ɛto nuhua a, wɔ ahyɛlɛ deɛ ne mɔɔ ɔle wɔ abotilɛ ne, ɛlolɛ mɔɔ Nyamenle ɛva ɛlo wɔ la, zɛhae deɛ ɛhye bavi ɛ sa. Na ɛbara wɔayɛ kpɔvolɛ ne ɛdeɛ mɔɔ le Christ ɛtane ne, ɛbara wɔayɛ ye ɛdeɛ. Bɛmaa yɛnlea yɛ edwɛkɛ dedielɛ nu boɛ. Bɛmaa yɛnlea yɛ adawu, yɛ edwɛkɛ ɛhanlɛ nu boɛ. Ɔboalekɛ diedi ne mɔɔ yɛzɔ nuhua la, Philadelphia bɔvolɛ ne mɔɔ yɛva yɛ nwo yɛva yɛmaa ye la, ɛnle bɔvolɛ biala kɛ Nyamenle ye bɔvolɛ ne. Ɔlua ɛhye ati a ɔlɛda zɛhae nvoninli ɛhye mɔ ali yeava yeahile me nee yɛ mu nwiɔ kɛ Nyamenle lɛ debie sononko ɔfa ɔmaa yɛ. Bɛmaa yɛnlea Moses, adenle mɔɔ Nyamenle ɔvale Moses ɔva zolɛ. Moses, anee ɔli menli dɔɔnwo ne ala ati, ɔvale bɛ ɔhɔle, ɔpɛle nyevile kɔkɔlɛ ne. Na zɛhae menli ɛhye mɔ, Nyamenle ammaa ko bɔbɔ anwo anga ye. Adenle boni azo a, anaa kɛ duzu ati yɛɛ Nyamenle ɔbamaa nwolɛ adenle, na yɛ muala kɔsɔɔti mɔɔ yɛbali papa nzi yɛahɔ Philadelphia azɛlɛ ne azo a, ɔbamaa yɛ nuhua ko bie anwo aha ye a? Daabi, ɔnwɔzi ɛlɛ. Nwu ye kɛ Nyamenle ɛye papa ɛhye ɛva ɛzie ɛkɛ ne kɛ ɔrɛla na ɔahile me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛ Christian ɛzonlɛ. Ɔrɛla ɔahile yɛ adenle mɔɔ yɛfa zolɛ a yɛbanyia yɛ fanwodi, adenle mɔɔ yɛfa zolɛ a yɛbadɛnla wɔ anyelielɛ nu, adenle mɔɔ yɛfa zolɛ a yɛbadɛnla wɔ anzondwolɛ nu, na Nyamenle ye ehulolɛ deɛ ne mɔɔ ɔlɛ ɔfa ɔmaa maanle la, yɛadwu anaa kɛ yɛavinde me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛ nwo zo. Yɛzoa ye kɛ ɔrɛla na ɔahile yɛ heaven adenle. Mediema mɔɔ ɛlɛtie me wɔ ɛnɛ mekɛ ɛhye, anaa kɛ ɛnɛ nɔsolɛ la, kɛzi ɛlɛsɔ edwɛkɛ ɛhye anu ɛ? Kɛzi ɛlɛtudu wɔ agyakɛ ne wɔava ɛ? Kɛzi ɛlɛsonle wɔ Nyamenle ne wɔava ɛ? Christ gyi wɔ anlekɛ ne anzi, na ɔlɛbɔ ɔ nwo, na ɔse mɔɔ kɛde me ne na ɔkɛbuke me la, mebara ye ɛkɛ ne, na mera maa me nee ye ado ɛsalɛ, na yɛali aleɛ. Awulae Jesus Christ ɛzoa Stephen Adom Kyei-Duah a ɔ ne wɔ ɛ nwo. Na saa ɛtie yɛ ɛfa ɛmaa ye edwɛkɛ a, adiema, nwu ye kɛ wɔ awieleɛ bazi wɔ boɛ. Na saa ɛnɛ Awulae Jesus Christ tia nu na ɔka kɛ munzule ɛha azɛlɛ ye a, ɛdawɔ noko ɛnwonminli. Deɛ muala kɔsɔɔti yɛbahɔ yɛayia ye wɔ anwoma nyunlu, na yɛali fɛlɛko mɔɔ ɔnlɛ awieleɛ. Awurade ɛyila debie azo wɔ ye adom ti. Amen.